gili Thinghnai chane lo thlir thin tu te chi bai ule hemi kan chhehvela Hnim kan sam mai te le kan kal pel mai te hi damdawi thatak alo ni reng theia chûng zinga pakhat chu phaitual lo hi ni phaitual lo hi thengkha chuan phaitual Hnim an ti boka in a common name a hian Bermuda grass te Scotch grass te an ti a hemi India ram Ayurveda a hianin durva grass te an ti a phaitual lo ti in soi tamai ila phaitual lo hi a scientific name chu Cynodon dactylon an ti a family hi Poaceae family grass kan tiang chi hetiang family hi ani a phaitual lo hi tun hma tang to in amin na rang en kolnan hian an lo mang to thina thil pai te le a that na te a hman na te the angin ai dan te po sen tum te ang phaitual lo hianin hemi taksatana tha calcium phosphorus potassium sodium manganese te protein enzyme rang te carbohydrates dietary fiber flavonoids le alkaloids te po pa ya phaitual lo hi hemi meiche thinei tam lu tuk tan dian dam doi thatak ani a hemi phaitual lo tuisor hi khoizu nen cho pola nikata voi thumvel in thin tur ani a in za tur hi tuisor hi thirfian te ni thumvel aniang chu a dos tak khi riat soithia mahara tin phaitual lo hi hemi pumphuya thur tam kan ti mai acidity kan ti ir thur kan ti diang chi te hetiang tan te pumpui pan ulcer le pumpui long tan ti he tha a hemi tuino khata hianin phaitual lo tuisor hi thirfian te thum angvel pola hemi ziang korwala in thin tur ani a pumna hianin hemi phaitual lo tuisor hi thirfian te ni thumvel le so thing ti som nen tlem cho pola in thin a thaboka phaitual lo hianin hemi thisena thum omzat blood sugar level te po atin hiam theya ziang korwala ya tuisor hi in thin hianin hemi blood sugar level te po hi atin hiam the ni chuan phaitual lo hianin taksa in natna adolet theihna immunity ti chak theya chuan hemi cynodon dactylon protein fraction santi CDPF he pa ya chuan hei olsam takata taksa in natna dolet theihna khol ti chakna ani chuan zun konga natna hrik om hemi UTI urinary tract infection kan ti tan te poya tha a yoga hemi doinen chopol hianin hianin hemi pile title kan ti nen poya tha a ti tan te po he tha a chuan set athanga bol hlo chuak hemi white blood kan ti vaginal discharge kan ti tan te poya tha a tin hormone mumal lo wanga hemi meche chibom wung te thinai mumal lo te polycystic ovarian syndrome an ti dan te po hianin phaitual lo hi tha a phaitual lo hemi tuisor hi hemi tuinen te po cho bol theya tiang kan in hianin taksa tanga bol hlo le tur pai chua puya hemi taksa detox ta tha na ni chu ek khaltan athaboka tin phaitual lo hi hemi tuisor me ba ka yan theng kha chuanin azung chop te po hian an silfa ya ka kha so thing klem nen an chuma kha an thlifim le khang te po kha a in thei tho ani chuan ka chhung natna tan te tha a hemi hani thi thin tan ten a tha a kha te po ti chaka tin hemi thui te po hi ati je om theya chuan phaitual lo tuisor le hemi ai eng tlem cho phol hianin pem le hliam te po ti dam ma theya hemi vun thak le bol tiang tan te po thaboka chuan chlorophyll apaya he wang hian hemi thisen tla cham ngan ti mai anemia tan te tha a chuan hemi hriat na thazam kan nerve te po hi ati chak thei a hriat ani chuan thalu tuk tan in ti chenan te po na tha a chuan tiang tan chuan phaitual lo tuisor thirfian te thum ve le chuan hemi black pepper an ti mai tiang thirfian te thum linga vel tho
aza che hi chu kan du dan ni sela chuan kuta so khat kiumin an ti mai zira hi heng pathum le coconut tui tiang te chaw polila ni khata voi ni a in theya chuan phaitual lo hian in hei mi hi thok na do tan te tha a khak ti chua hi apui boka chuan in hemi a tuisor thial him taka tuisor hi mita thlor te po hi mitna tan te pon a tha a hriat ani chuan hnar thi a te po hi a tha a hemi a tuisor hi far hni vel hi hnara te po hianin a thlor theya kothalo tan te tha a tin nu naw nu te pelaya hianin nu te tui ti nap ti tam nan te po yan hmang thina a tha a hriat ani chuan phaitual lowi jetaka soyang khan a chhum theya khami a chhum tui hi ml somthum vel hi ni kata voi khat inin hei hritlang tang te po a tha a hriat ani a tin khak ti chhuat te po a pui theya tin phaitual lo hi emi ayurvedic tamdoi ayu tamdoi te po na oma atin char ang te pon du cha theya tin kan siam peloni ponin online rang te pa cha theya hemi online tanga atui hemi a sirap ang hi ml somthum le tuilum ml somthum chaw pola hei hi jing korwa lai le zandri ei kham matanga bini somthum vela inthin athaboka tin cha kherangai lowin hei kan chhehvela hianin phaitual lo chu tam thopa a peitan chuanin olsam taka siam thei kha ani bok ani le khang kha phaitual lo phaitual hnim thatna kan soi thei tlem chuni te se